Атактуу айгырдын баласы дейт мына. Телефонду айтып коюңуз, мен кете берейин. Канчанчы кулуну? 4-чү кулуну дейт. Эркекпи? Ургачы. Саан. Мынакей. Минги дейт. Мынакей. Желиндерин көрсөтөйүн жакыныраак кылып. Телефон айтасыздарбы? Айтабыз. Айтып коюң. Быйылкы кулундар чыга элеге окшойт. Базарга, бирок мына бирөө бар экен. Быйылкы кулун канча экен? Сакасы жок болуп да таклата. Дески экен. Телефон айтасызбы? Телефон Алманакада. Алмановныкы. Чала бериңиздер анда. Жана Алманова номерин алып бердим го. Болду. Алманова жанагы ат мына эс тартпа деген. Бул Россия экен да. Туугандар, ассаламу алейкум. Каналыбыздын көрүүчүлөрү, жылкы көрөрмандары. Мынакей. Бишкектин Сокулук мал базарынан жылкыларды, тайларды, кунандарды жүктөп коюптур. Бишкектен Ош, Кызыл Кыя, Баткенге чейин барат экен. Номерлерге чалсаңыздар, өзүңүздөр сүйлөшүп канчадан аласыз, кандай кыласыз, канча баш алып барасыз, бүт маалыматын аласыз. Бүгүн 22 август 2026 жыл. Жылкы базардан бир аз болсо да маалымат алып көрсөтүп берели. Колдон келишинче сиздер каналды колдоп туруңуздар, бирден лайк басып. Туугандар. Тайлар экен. Тайлар канчадан экен тайлар? Канчадан байке? 90дан? 75 миң сомдон 90 миңге чейин экен ургачы тайлар. Достор, мындай ат мыяктан эл көп экен, сода болот. Ат канча экен байке? Ат 180 дейт. Ушул сода болдубу? Ушул сода болдубу? Б сода болуптур. Мындай аттар бар экен. 1000 сомду карасаңыз алдыр. Кайсы Б сода болду? Кайсы Б сода болду байке? Сатылды ба? Алып кетиптир мына. Ушул жерде Б сода болгон экен. Ат канча экен байке? Ассаламу алейкум. 200 миң кунан. 200 миң кунан. Жаш экен да? Жаш. Мына. 200 миң сом. Онлайн сатасызбы? Любой сатып бересиз. Телефон айтып коюңуз. Каяктын аты бул? Аттын түбү Карабалтада. Карабалта. Карабалтада чоң-чоң аттар чыгат, 200 миң дейт. Эң атактуу айгыр. Атактуу айгырдын баласы дейт мына. Телефонду айтып коюңуз, мен кете берейин. 0501 193 698. 193 98. 698. Кайрылыңыздар. Бою канча чыгат? Кенеген жок мен. Кенеген жоксуз, Айгырды жаңылдырып турган. 160 бар экен. Чалыңыздар. Авам дагы буяка жетелеп бир кунанды алып келип калды окшойт. Ава канча кунан? 250 миң сом. Эркекпи? Ургачыбы? Кимде Б кылам десе көрсө болот экен, Казак кан дейт мына. Каяктыкы байке? Кызыл туу дейт. Караңыздар. Телефон айтасызбы онлайн? 0700. Айта бериңиз. 32 19 10. Айландырып көрсөтөм. Байтал экен да, Байтал мына. Кан, таза кан дейт. Чалыңыздар алам дегендер болсо мынакей. Көрсөтөйүн. Мындай болгон Сокулук мал базарда турат. Мыякта да тай бар экен. Эркек бургач, эркек тай экен. Канча экен тайың? 95. 95. Эркек, Кашказы да жашынакай экен. Канчага сода болду? 90га берип бердиң. Рахмат, 90 миңге берип бериптир. Мына Сокулук мал базарынан да жылкы базарды көрсөтүп коеюн туугандар. Мыякта да семиз жылкы бар экен. Канча экен байке? Баас. Баасын айтып коесузбу? 160. 160. Рахмат. 160 миң сом дейт. Мыякта Б бар экен. Кулунду Б. Кулунду Б канча экен кулунду Б байке? 230. Кулуну канчанчы кулуну? 4-чү кулуну дейт. Эркекпи? Ургачы. Саан. Мынакей. Минги дейт. Мынакей. Желиндерин көрсөтөйүн жакыныраак кылып. Телефон айтасыздарбы? Айтабыз. Айтып коюңуз онлайн. 0707 22 03 99. 22 03 99. Мына кулун, Кулуну жакшы дейт. Мына ургачыбы? Ургач экен, мындай кулунду Б. Каяктыкы Б? Карабалта. Жакшы Б'лер Карабалтадан чыгат да негизи. Кайрылсаңыздар болот. Түшүрүп бересиз да? Түшүрүп бересиз. Доставка уюштуруп бересиз. Доставкада таап бересиз. Жети областка. Болду. Чалыңыздар. Алам дегендер болсо. Жаш Б экен. Мыякта бир ат бар экен, тартып көрсөтөйүнчү. Эши. Маалымат бербей билбейм. Ат канча? 24-жылкы ат. 350 миң сом сурап атасың, машалла, көз тийбесин. 350 миң. Мындай бастырып көрчү, тууган.
Ha, beri qaratib. Oho, çatlaqlarını qarаңыздар. Onday. Satayım. Bol. Tartpayla qo'y deydi. Esi. Бұл бала екен, жас бала. Ne eкен? Baytal qancha baytal? 170. Mana baytal. Rahmat, ha? 170 ming so'm. Qancha бұл? Atmi be? 150 deydi. Mana shunda jiringizlar emi. Bıyılqı qulunlar chiqalaga o'xshaydi. Bozorga, biroq buna biri bor ekan. Ha, bıyılqı qulun qancha ekan? 70 ming deydi. 70 ming deydi. Urg'achi va bıyılqı. Erkek urg'achi ekani 70 ming deydi qava. Bağı qanday? Qimmat-ku? Qancha deydi bolari? 70 deydi. Qancha o'sha? 70. 70 deydi, 70. Don xabar degan. 70 deb so'rayapti turganda. Qo'lor ele deydi. Urg'achi baytal qancha ekan? Assalomu alaykum. Qanchadan? 150 deydi. 150. Baytal mı? Tabii. Baytal ekan, 150 deydi. Telefon aytib internetten satasizmi yo bozordan mı? Bozordan sen buni olib tur. Qaysini? Mo, kimniki bu? Sizniki? Qunanmi bu? O'tiramiz, ha? Men bunday ko'rsat. Ha, bo'ldi. Sululab qo'yamiz, no'xtasini o'nglab qo'ying deydi. Buna baykem jetelab ko'rsataman deydi. 2024-yil ekan. Hoppa, mana. 24-yil deydi. Bunun bahası qancha va? 180. 180 ming so'm, monday bo'lgan, mana. Qayaqti qo'shinda bu? Bu shu Chuydiklar. Chuydiki, mana 24 aralash deydi. Qani? Aralash deydi, mana. Nomer jana telefon aytыңыз, telefon nomerni. 24-ni tart. Ha, 24-ni tartdim mana. 24-yil ekanda shunda. Mana, do'stlar. Bu uyretilgan emas-ku. Uyretilgan ekan. Bundan değil. Bundan hem üretildi ki buna. O tuyaklarını görüngüzler. 180 so'rab atatdı mı? Şu yerde ko'p ko'rib atkan. Qarаңыздар. Hem nomerini alıp vereyim baykem. Bundan ekan. Aytib qo'yingыз nomer, telefon. 995 0995 41 41 71 71 61. 61 ekan. Mana. Rahmat ava. Savdanızı bersin. Mana ki. Mana 2 jaş. Tartib qo'yaylik. Qandaysiz tug'an? Bu qancha ekan at? 145 ton. 145 ming so'm. Bulardan sizniki mi? Bu Bu qanday? Ayg'irmi? 1,5 yosh ekanda. 145 ming so'rab atasiz. Mana shunday. Telefon aytasizmi siz? Aytavering. 0553 300 512. Gulsar ekanda Gulsar. Ha, chaloningizlar alam deganlar bo'lsa, bahasi 45 dedi. Ana mayaqda da yigitlar bor, chaqirib atat. Xizmatlarni qiladi, semislardan so'yib da beradi, o'xshaydi. Assalomu alaykum. Qandaysiz? Bu taylar qanchadan? 120 dan so'rayapmiz. 120 dan? Ha, mo'va. O'rtadag'ilar 120. Uchovtang 120 dan. Mana. Bular baylanganmi? Baylangan. 120 ming so'mdan. 120 ming so'mdan so'rab atatinak. Aytib qo'yingız. 0500 0500 61 61 68 68 33. 33. Mana, alıqdan ko'rsatib bereyim. Tug'anlar 05 formatda tartib o'tamiz. Ko'ringizlar, rahmat. Mana bu yoqda da baykamda bor ekan. Bu baytallar bu aka. Var eko biyet. Mo, bıştı ekan, mo eko B ekan. Bağlarıçı. Var 195'ten 185'ten. Tigi arqa eng chekadagi. Bu 185 bıştı. Bular 195 deysizmi? 195 ming so'mdan. Mana. Telefon aytib qo'ymaysizmi bayka? 0551 78 93 78 deydi. Aha. Qalingizlar mana onda B. Ha bu bıştı ayg'ir turbaymi? Ha, bıştı erkek ekan, mana eko B ekan. Qaylingizlar. Mana bu yoqda savdo bo'lyapti. Mana eko savdo bo'lyapti. So'rab ko'ramiz. 85 dan qilbaysizmi deydi. Shundaylarni 85 dan so'rab o'tadi, alarmanlar. Qanchaga beraman? Satarman 90 deb atsa kerak.
Mana tug'anlar ko'ringizlar, erkek ekan ekov teng. Bular qanchadan so'rab atasiz? 90 dan. Aha, o'sha. Rahmat. Mo minib turganmi? Mo. Qancha bu? Qancha? 75 deydi. Ha, moda var ekan. 75. Ha. Atlardan ko'rsatayin desam, atlar azroq ekan, shenba kunga qarata. Aka, assalomu alaykum. Qancha at? Sulu at. 260. Yashi-chi? 2,5 yaş. Yaş ekanda. Onlayn satasizmi, onlayn? Любой. Aytыңыз nomer, telefon. Özüm taqtalam. Yo'q, siz tortilmaysiz. Atni buyursa harakat qilatasizmi, atni tortqanga. Aytavering. Telefon nomerda. 0702 71 10 19 ha, rahmat. Mana belingizdan ildiga tushadi biroq. Qayoqda ati? Qiziltuv deydi. Ma'qul, chalib baylansangizdar bo'ladi. Alman og'am keladi. Assalomu alaykum. Alman og'a at qancha? At 280 mi? 280 ming. Qara ekan-a? Yashi-chi? Yaşı 4 yaşdan 5 yaşga ketdi. 4 yoshdan 5 yoshga ketibdi mana. Telefonni aytib qo'yingiz. 0702 0702 87 87 56 56 56. Chalingizlar shu at alam deganlarga. Жылқы базарды жиынтықтайбыз туғандар. Сақ саламатта тұрыңыздар. Мына байкем тақалатты мына жақтанчы. Тақалап шықты. Ат қанша көкат? 20-25. Ала? 250 мың. Жашы-чи? Жашы. Жашы. Екасы тақалаттысыз ба азыр? Жоқ. Ha, жоқ. Қашанқы тақа. Қашанқы тақалады. Тақасы жоқ болуда тақалатайын. Дески екен. Телефон айтасыз ба? Телефон Алманакада да. Алман ағаныкы. Сала беріңіздер анда. Жана Алман аға номерін алып бердім ғой. Болды. Алман аға жаңағы ат мына еш тарпа деген. Бұл Россия екен да. Бұл Польша бұл. Россия екен. Россия ма. Uydu taqalab atadi. Baykemde at taqalatgan adam жоқ, uydu. Bu tuyağın oңдоп атасыз байке? Tuyağın. Жақсы, uydu. Uydu taqalab atқан екен деп атпаймын ба? Uydun tuyақтарын оңдоп тұрады екен. Егерде уйларыңыздың tuyақтары бірдеме болып кетсе, мына соқылықта тазалап қылып атады. Тазалап атады дегендей.